Suatu saat, pottrana nèka èmaso'aghi ka madrasah. Nèka ampon matè bapa' nèka, bajingan nèka. Èmaso'aghi ka madrasah, ustad nèka ngajarraghi pottra, "Bismillahirrahmanirrahim." Si pottra èngghi ngalanjuttaghi, "Bismillahirrahmanirrahim." Langsung Allah adhâbu ka malaèkat, "Hè malaèkat, jhâ' sèksa orèng lakè' nèka." السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله التي بنعمه تتم الصالحات، وبذكره تتنزل الرحمات، وبذكر حبيبه محمد تتنزل البركات. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Kertas, buku-buku. Oke. الذي قدر الحياة والممات ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيد السادات، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد، أشرف البريات، وعلى آله وصحبه سادة القادات، والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم القيامة. أما بعد. Yang saya hormati Kiai Haji Masduki Nuruddin Hasbullah, sè dhâri Pondok Pesantren Darul Amin Nagasari Sokobana, Kiai Muslih, Kiai Haji Nurul Yakin, Kiai Hasib, Kiai Mohobir, Kiai Abdus Syakur, Kiai Haji Abdul Ghafur, beserta sadhâjâ para kiai, para alim, para asatid, para lora sè hadir pada acara siang samangkèn sè kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, tapè ta' mengurangi hormat bân ta'zim kaulâ kepada sadhâjâ para kiai, para alim, para asatid, para lora. Sè kaulâ hormati sadhâjâ aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, terutama Bapak Kalèbun atau PLT beserta perangkatèpon. Sè kaulâ hormati Sohibul Bait, Sohibul Hajah, Bapak Jasidin sakeluarga, para tokoh masyarakat, hadirin, hadirat sè kaulâ ajunan, insyaallah èparèngè rahmat sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, hadirat sè padâ molja, samangkèn kaulâ ajunan hadir è 1000 arè ukhtina rèya. Maka mandhâr moghâ insyaallah acara siang samangkèn diterima oleh Allah dan pahalana kaulâ ajunan hadiahkan kepada almarhumah rèya. Amin ya rabbal. Sehingga bisa nambah nè'mat kubur bagi ukhtina rèya è dâlem kubur. Amin ya rabbal alamin. Sè penting, mon orèng binè' nèka tèngghâl omor, lakè'an ridha. Maka dhâbuna Nabi Muhammad, "Ma min imra'atin matat wa zawjuha anha radin fahiya fil jannah." Mon bâdâ orèng binè' tèngghâl omor, lakè'en ridha, maka orèng binè' nèka maso' sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Mangkana, Bu, mènta mati duluan, ghi. Hah? Punten, ta' poron. Maso' sowarghâ. Èngghi, ya Allah, abdhina mènta matè omor 70, lakè' abdhina 75. Èngghi. Sè pentèng matè ghâlluwân daripada la. Amin. Oh, coma sèttong sè amin. Èngghi mandhâr moghâ padâ matè dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Mandhâr moghâ èparèngè lanjhâng omor oleh Allah. Amin. Sopajâ bisa bânnya' amal ta'at ka Allah. Amin ya rabbal alamin. Mon lanjhâng omor ta' tamba amal ghi' parcoma, èngghi. Sabâb dhâbuna Nabi Muhammad, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Orèng sè palèng saè di antara panjhennengngan, wahai ommat Nabi Muhammad, orèng sè omorra lanjhâng amal sa. Bânnè omor lanjhâng ta' solat. Bânnè omor lanjhâng ta' apasa è bulân Ramadhan. Bânnè omor lanjhâng coma alèngghi è warong kopi. Oh, rèpot nèka, ghi. Hadirin hadirat sè padâ molja, è ka'dinto tempat bâdâ orèng sè omorra lebbi seppo dâri almarhumah rèya, èngghi. Bâdâ jhughân sè padâ, bâdâ jhughân sè lebbi ngodâ. Akan tetapi, sè nyamana ajal nèka sobung orèng sè onèng. Sè onèng hanya Allah, bahkan malaikat Izrail ta' onèng ka omor kaulâ ajunan. Mangkana malaikat Izrail nèka pernah adhâbu ka Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, abdhina nèka selalu toron ka bhumè, selalu bâdâ è adâ'ân manusia dan jin tiap arè nèka 70 kalè." Tiap arè 70 kalè. Mon èbâgi 24 jam, ra-kèra korang dâri setiap satengnga jam nèka. Malaikat Izrail bâdâ è adâ'ân kaulâ ajunan. Tujuannya apa? Agar ketika bâdâ parènta langsung ka Allah, dâri Allah ka malaikat Izrail untuk nyabut nyabâ kaulâ ajunan, ampon siap malaikat Izrail nèka. Mangkana malaikat Izrail nèka pernah adhâbu ka Nabi Muhammad, "Mangkana kaulâ nèka bingong terkadang ka manusia nèka. Onèng bahwasanya ajal bisa menjemput sewaktu-waktu, akan tetapi ghi' bânnya' sè ama'siyat." Na'udzubillahi. Na'udzubillahi min dzalik. Mandhâr moghâ bânnè kaulâ ajunan. Amin. Mangkana ampon èsampè'aghi ghellâ' nèka. "Yamutul mar'u ala ma 'asha alaih, ya, wa yub'atsu ala ma mata alaih." Cara matèna orèng nèka tergantung cara, mon odi' bânnya' ta'at, orèng nèka bakal matè dalam keadaan ta'at. Betapa bânnya', Pa', Bu, bânnè habaib, bânnè kiyaè. Akan tetapi karena odi' bânnya' ta'at, betapa bânnya' orèng nèka matè dalam keadaan sujud. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan. Amin. Betapa bânnya' orèng matè dalam keadaan maca Al-Qur'an. Betapa bânnya' orèng matè dalam keadaan adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ ajunan ketika odi' nèka pabânnya' amal sè mengharap sambil minta ka Allah, "Ya Allah, mon ajunan nyabut nyabâ abdhina, ya Allah, cabut nyabâ abdhina dalam keadaan ta'at, dalam keadaan husnul khotimah." Pabânnya' mènta, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah." Mon kaulâ ajunan mènta, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah," sètan nèka adhâbu, "Qasama dhahri," stres sètan nèka. Stres. Mon bâdâ orèng mènta husnul. Kenapa, Pak, Bu? Karena sètan nèka mempergunakan kekuatan sè palèng rajâ ketika kaulâ ajunan sakaratul maut. Nèka abah kaulâ nyampè'aghi bahwasanya sètan nèka ghâdhuwân kekuatan 100. Sèttong kekuatan sètan èangghuy menggoda kaulâ ajunan ketika sholat. Nèka ghi' buru 1% kekuatan sètan. Ternyata sholat kaulâ ajunan khusyuk apa ta' khusyuk? Kebanyakan ta' khusyuk, èngghi. Apalagi semenjak pilpres sampai keputusan MK, ghi. Sè mendukung 003 nèka, ghi. Aduh, mandhâr moghâ Pak Anies jadi presiden, èngghi. Èngghi padâ sareng kaulâ, ghi. Mèkkèr nèka bahkan dâlem sholat, èngghi. Ta' khusyuk. Pak, Bu, sè palèng khusyuk dâlem sholat lastarèna Nabi nèka Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nèka Sayyidina Ali, Pak, Bu, tèngghâl omor ketika sholat subuh ditusuk ngangghuy peddhâng dâri budi sampè' tembus è adâ', ta' kerasa. Ta' kerasa. Nèka ketika manjheng ditusuk nèka, ta' kerasa. Kerasa lastarèna salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," baru kerasa bâdâ peddhâng sè tembus. Kaulâ ajunan dâ' remma, Bu? Bâdâ nyamok bân, pak. Èngghi. Padahal mon matè nyamok nèka bisa batal sholat. Bâdâ bilis bân, aduh, ampon ta' khusyuk sholat kaulâ ajunan. Nèka pernah diuji oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adhâbu kepada para sahabat, "He sahabat, mon bâdâ di antara panjhennengngan sè sholatta khusyuk, kaulâ bhâkal parèngè hadiah sorban kaulâ, bâdâ sè warna mèra, bâdâ sè warna hijau." Mon è Madhurâ sobung hijau ghi, biru. Ghi. Mangkana ibu kaulâ, Pak, pernah jual es kacang hijau. Sè jual orèng Madhurâ. Orèng Madhurâ nèka adhâbu, "Mi', kalau buat es kacang hijau, jangan terlalu biru," dhâbuna, ghi. Padahal ampon adhâbu es kacang hijau nèka, ghi. Ghi ta' pa-napa, masing-masing bâdâ keistimewaan masing-masing, ghi. Nah, maka Sayyidina Ali angka' tangan, "Kaulâ, ya Rasulullah, insyaallah kaulâ siap sholat khusyuk." Khusyuk Sayyidina Ali sholat. Tapi sebelum salam, dâteng pikiran ka Sayyidina Ali, "Kaulâ nèka mèlè sè mèra, napa mèlè sè hijau napa biru?" Hijau, èngghi. Pas arè salam ètanya oleh Nabi Muhammad, "Kadhi napa, Ali? Khusyuk sholat panjhennengngan?" "Bhunten, ta' khusyuk, ya Rasulullah. È saat-saat terakhir dâteng pikiran mèlè salah sèttong dâri duwâ'." Nèka ghi' buru 1% kakowadhân sètan, Pak. Sè kaduwâ', kakowadhân sètan 4% èangghuy oleh sètan mengganggu kaulâ ajunan lakè' binè' ketika akan hubungan suami istri. Sehingga kaloppaèn ta' maca do'a. Langsung gaspol, èngghi. Mon ta' maca do'a, bahaya. Kenapa bahaya? Sebab sètan ngèrèng. Sehingga mon dâri hubungan badan nèka menjadi manusia, èngghi pottra nèka manusia, tapi ghâdhuwân sifat sètan. Na'udzubillahi min dzalik. Samangkèn bânnya' pon, ghi, manusia tapi ghâdhuwân sifat sètan. Mandhâr moghâ èparèng hidayah oleh Allah. Amin. Jadi total sèttong tambah empa', 5%, ghi. Tinggal kakowadhân sètan sè palèng rajâ, 95% èangghuy oleh sètan ketika kaulâ ajunan sakaratul maut. Ya Allah. 1% ampon ta' khusyuk sholat kaulâ ajunan. Kadhi napa 95%? Mangkana sambil memperbanyak amal sè saè, sambil Èngghi mènta husnul khatimah. Alhamdulillah, jhâlân ka kanto nèka, alhamdulillah, ampon lebbi bânnya' sè saè, ghi. Tapè mon jhâlân ta' saè, alhamdulillah jhughân, èngghi. Kaulâ ajunan mon jhâlân ta' saè, bânnya'-bânnya' istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Èngghi. Pabânnya' dzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lebbi bânnya' bâkto kaulâ ajunan dalam keadaan to'at. Sebab terkadang sètan, èngghi bânnya' godaan sètan ketika sakaratul maut, termasuk bâkta aèng. Bâkta aèng, aèng nèka cellep. Orèng sakaratul maut nèka arjhâ. Dâteng sètan bâkta aèng. Poron aèng, dhâbuna sètan. Orèng sè sakaratul maut nèka èngghi, èngghi. Mènta aèng. Mon poron mènta aèng, nyemba ka engko', jhâ' nyemba Allah. Nèka godaan sè luar biasa. Tapè mon samangkèn bânnè sètan nèka, ghi. Sè bâkta aèng ustad ghellâ' nèka, ghi. Makana harus, kaulâ ajunan nèka harus ngastètè ketika odi' pabânnya' amal sè saè. Nèka sè pertama, karena kaulâ ajunan, Pak, Bu, ketika tèngghâl omor, ketika maso' ka kobhur, nèka ta' kadhiri', èkancane ollè amal. Dhâbuna Nabi Muhammad, "Yatba'ul mayyit ila qabrihi tsalats." Sè ngèrèng mayyit ka kobhur nèka tello'. "Ahluhu wa maluhu wa amaluh." Keluarga, jhughân apa? Harta, jhughân amal. Biyasana mayyit nèka ngangghuy bantal, èngghi. Terkadang èngghi ngangghuy tèkar, nèka harta. Tapè ta' maso' ka kobhur, sobung mayyit ngangghuy bantal è kobhur, ghi, Bu? Sobung mayyit ngangghuy, èngghi, apa, tèkar, apa, kalasa, ghi, è kobhur, èngghi. Keluarga, èngghi mangkana mon bâdâ sè ajhânjhi sehidup semati, jhâ' parcajâ, ghi. Matè-matè ta' ngèrèng ka kobhur, ghi. Palèman nèka keluarga, tapè jhâ' ngèrèng sinetron, Bu. Sabâb terkadang sinetron nèka ketika lakè'en matè, orèng binè' nèka jhughân ngèrèng ka kobhur, nèka ta' ollè, èngghi. Èngghi atanya ka kèyaè, "Adinapa, Kèyaè, nèka lakè' kaulâ tèngghâl omor, bisa ngèrèng ka kobhur?" "Oh, ta' ollè. Harus iddah bâdâ è compo', ta' kalowar dâri compo'." Sè ngèrèng ka kobhur nèka coma lakè'. Mon la sarè iddah, bisa ziarah ka kobhur tiap arè, ta' ponapa, kèlem ta' ponapa è kobhur, ghi. Sè tinggal è kobhur amal, dhâbuna Nabi Muhammad. Sè ngèrèng kaulâ ajunan maso' ka kobhur nèka, maka dhâbuna Nabi, mon amal orèng nèka ketika odi' bânnya' sè saè, amal nèka berwujud sosok potè sè bâuna ro'om luar biasa. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan nèka, amin. Sehingga kaulâ ajunan akan atanya ka amal nèka, "Sèra panjhennengngan nèka?" Karena kaulâ samasa odi' è dhunnya nèka ta' pernah nèngalè makhluk sè seindah, sero'om panjhennengngan. Amal nèka bhâkal nyampèyaghi, "Kaulâ adalah amal panjhennengngan ketika panjhennengngan odi' è dhunnya." Maka ketika panjhennengngan tèngghâl omor, Allah makon abdhina ngancani panjhennengngan sampè' hari kiya. Dhâbuna kaulâ ajunan, insyaallah, amin. Dhâbuna Nabi Muhammad, orèng tersebut ampon senneng sareng nè'mat kobhur, jauh lebih senneng karena èkancani oleh amal sè saè. Sè kedua, tapè sè kedua, naudzubillah. Orèng sè ketika odi' bânnya' amal sè ta' saè. Ya Allah. Èngghi kaulâ ajunan odi' nèka nyarè apa, Pak? Èngghi. Nyarè obâng bânnya', matè apa ta' matè? Matè. Terros obâng nèka ngèrèng ka kobhur? Ta' ngèrèng. Èngghi misal panjhennengngan, Pak, Ghi, lakè', misal, mandhâr moghâ panjhennengngan lanjhâng omor, ghi. Bâdâ sèttong orèng lakè' obungnga bânnya', pas matè. Binè'na randhâ, èngghi. Randhâ meskipun seppo, ghâdhuwân obung bânnya', bânnya' sè ngalamar, Pak, ghi, Pak? Èngghi alakè polè nèka. Bâdâ sè adhâbu enten, yâ, ghi. Akaluwarga polè nèka orèng binè'. Nah, orèng lakè' nèka sè ampon tèngghâl omor, nèngalè, "Ya Allah, obâng kaulâ ènè'matè olè lakè' sè anyar." Stres apa ta' stres è kobhur? Sossa nyarè obâng bânnya', matè. La ilaha illallah. Apalagi orèng binè', èngghi. Mon lakè' sobung idda, Bu. Èngghi. Meskipun omor 70, mon ghâdhuwân emmas bânnya', oh, bânnya' sè dâteng, Bu. Èngghi. Enga' è Makassar, orèng lakè' omor 90, akaluwarga sareng binè' omor 17. Oh, èparèng emmas 3 kilo. Sèra sè ta' poron, ghi. Nah, orèng binè' aèman ka emmas, ta' ngèrèng Sayyidatuna Khadijah sè parèngè sadhâjâ emmas ka Nabi Muhammad untuk dakwah. Matè orèng binè' nèka, lakè'en langsung akaluwarga, èngghi. Emmas sè èman-èman èangghuy binè' sè anyar. Ah, dâ' remma orèng binè' nèka è kobhur. Stres apa ta' stres? Dhâbuna malaèkat, "Cucian dulu." Èngghi. La ilaha illallah. Mangkana pabânnya' amal sè saè, terutama sodaqoh nèka. Sodaqoh nèka luar biasa. Kita usah bânnya'-bânnya' bahas sodaqoh, ghi. Mon sodaqoh tok nèka bisa sajhâm lebbi ceramah masalah sodaqoh, ghi. Cuma sè pertama, sodaqoh nèka bisa malanjhâng omor. Bisa malanjhâng, oh. È zaman Nabi Musa, Pa', bâdâ na'-kana' ngodâ dâteng ka Nabi Musa, "Ya Nabi Allah, abdhina ngonjhâng ajunan lagghu' abdhina akad, ya Nabi Allah." Èngghi, siap. Lastarè na'-kana' ngodâ nèka kalowar dâri compo' Nabi Musa alaihissalam, maso' malaèkat Izrail. "Assalamualaikum, ya Nabi Allah." "Waalaikumsalam, Izrail. Bâdâ parlo apa, Izrail?" "Èngghi, abdhina nèka èpakon oleh Allah nyabut nyabâ na'-kana' ngodâ sè ghi' buru maso' nèka. Malem samangkèn, ta' sempat akad, ta' sempat akaluwarga. Tapè karna ghi' bâdâ bâkto, abdhina mampir ka ajunan, ya Nabi Allah." Ghi. Mon malaèkat Izrail nèka ka para nabi serrèng mampir, mon ka kaulâ ajunan, bâdâ sè poron ceppet kapangghi sareng Nabi Izrail, malaèkat Izrail ka'dinto? Bâdâ. Sobbhu. Nah, dhâbuna Nabi Musa nèser nèka, matè dalam keadaan jomblo, mon bahasa samangkèn, ghi. Tapi pagi-pagi, Nabi Allah Musa tetep dâteng ka compo' na'-kana' ngodâ nèka, tujuannya takziah. Ternyata ghi' odi'. Loh, kok ghi' odi'? Apa Izrail salah alamat, èngghi? Atau bâdâ lagu nèka, "Ke mana, ke mana, ke mana, alamat palsu Ayu Ting Ting," èngghi? Atau malaikat Izrail ngomong? Masa malaikat ngomong, èngghi? Lastarèna 10 taon kapangghi, dâteng malaikat Izrail. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Izrail," dhâbuna Nabi Musa. "Hèdâ nèka malaikat kok bisa ngomong, kok bisa bohong?" Dhâbuna Izrail, "Ta' bisa, ya Rasulullah. Ta' bisa, ya Nabi Allah. Sè nyamana malaikat nèka ghâdhuwân sifat maksum," èngghi. Maksum. Bâdâ sè anyama Maksum ka'dinto? Bâdâ. Sobung. Oh, bâdâ Pak Maksum. Saè, Pak. Saè, Pak Maksum. Alhamdulillah. Oke, lagi khusyuk Pak Maksum ghellâ' nèka. Maksum nèka ta' bisa ngalako'aghi maksiat. Nèka malaikat. Dan ngomong nèka termasuk maksiat. Ta' bisa, Nabi Allah. Enga', 10 taon sè kapongkor bâdâ na'-kana' ngodâ, panjhennengngan adhâbu bakal matè, ternyata ghi' odi'. Oh, èngghi, èngghi. Abdhina, ya Nabi Allah, ampon bâdâ è adâ'ân compo' na'-kana' ngodâ nèka, siap-siap mencabut nyabâ na'-kana' ngodâ nèka. Ternyata, keluar dari compo'en, sodakoh separuh dari hartanya. Separo. È jhâlân Allah. Nèngalè perbuatan sè palèng dicintai oleh Allah, maka Allah ngelarang abdhina, "Wahai Nabi Allah, jhâ' cabut nyabâ na'-kana' ngodâ nèka, wahai Izrail, jhâ' cabut, tinggalkan, wahai Izrail." Bâdâ pertanyaan, kan nèka nyamana qodar. Kapastè'na Allah nèka bâdâ duwâ', bâdâ qadha, bâdâ qadha nèka ghi' bâdâ è Lauhil Mahfud nèka bisa berubah, terutama dengan doa. Pabânnya' doa, ghi. Pabânnya' doa, Bu. Doaaghi lakè' panjhennengngan, Bu. Ya Allah, mandhâr moghâ lakè' abdhina ta' abinè polè, ya Allah. Mandhâr moghâ lakè' abdhina ghâdhuwân obâng bânnya', ya Allah. Mandhâr moghâ lakè' abdhina bisa haji sareng Habib Ubaidillah, ya Allah. Ghi 150 juta, ya Allah. Èngghi. Doaaghi lakè' panjhennengngan, Bu. Mandhâr moghâ ta' terganggu sareng orèng binè' sè laèn, ya Allah. Mandhâr moghâ kowat iman, ya Allah. Doaaghi lakè' panjhennengngan, Bu. Èngghi. Sopajâ èngghi nyaman. Terutama doa nèka bisa merubah qadha. Mon qadar, nèka kapastè'na Allah sè ampon bâdâ è tangan malaèkat, termasuk èngghi nyabâ nèka, nyabut nyabâ è tangan malaèkat Izrail. Biyasana ta' bisa berubah. Tapè jhâ' kaloppaèn bâdâ sè nyamana iradah. Kapastè'na Allah. Mon Allah poron, "Idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Bisa merubah. Kapastè'na Allah sè ampon bâdâ è tangan malaèkat. Mangkana jhâ' cerrè', orèng cerrè' ceppet dhâddhi orèng sè lambâ' nyombhâng. Enga' ghellâ' bâdâ pengumuman, ghi. Bakal èjhâlânnaghi, kapan nèka èjhâlânnaghi? Hah? Ampon jhâlân? Oh, èngghi. Untuk pembangunan jhâlân, èngghi. Èngghi, mon panjhennengngan terbiasa jhâlân nga' nèka, ghi. Penceramah nèka. Ghi, waduh, Masya Allah, jhâlân. Èngghi. Alhamdulillah, bisa adzikir ka Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, èngghi. Alhamdulillah. Èngghi, sopajâ, Masya Allah, sodakoh nèka, èngghi. Sè kaduwâ', èngghi nèka cokop duwâ' manfaat sodakoh. Sè kaduwâ', èsampèyaghi oleh Allah dâlem Al-Qur'an. Orèng sè ghi' buru maso' ka alam kubur, nèka adhâbu ka Allah, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, seandainya ajunan menunda kematian abdhina, ya Allah, meskipun cuma samennit, 2 mennit, mènta odi' polè samennit, nèka orèng sè ampon matè mènta odi' polè. Apa mon èlakoaghi? Apa sè bakal èlakoaghi oleh orèng tersebut mon odi' polè? Fa asaddaqa. Abdhina akan sodakoh, ya Allah. Ampon matè, ta' bisa odi' polè. Sobung, sè nyamana zombie nèka sobung, ghi. Kaulâ ajunan mon nèngalè film Amerika nèka, bâdâ zombie, èngghi. Karena è Amerika sobung sètan, sobung. Maka orèng Amerika nyipta'aghi sètan, bâdâ zombie, bâdâ Dracula. Mon sètan sadhâjâ nèka bâdâ è Indonesia, èngghi. Orèng Amerika nèka manossana sètan pon, cokop dhâbuna sètan. Ta' osa. Èngghi mengganggu orèng-orèng Islam bhâi sè bâdâ è Indonesia, dhâbuna sètan, ghi. Sehingga sètan Indonesia macem-macem, Pak, ghi. Bâdâ suster ngesot, bâdâ suster gepeng. Bânnya' sètan è Indonesia nèka, ghi. Karena bânnya' orèng sè beriman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orèng nèka dhâbuna ahli tafsir, ketika odi', nèka pernah sodakoh. Pernah nyombhâng masjid, pernah nyombhâng jhâlân, nyombhâng acara, nyombhâng segala sesuatu, ghi. Maka ketika tèngghâl omor, pahala dari amal pertama kali sè èparèng onèng oleh Allah adalah pahala sodakoh. Jadi, pertama kali sè èparèng onèng oleh Allah è kobhur pahala, nèngalè pahala sodako sè luar biasa, ya Allah, mon abdhina onèng, ya Allah. Pahala sodako rajâ nga' nèka, ya Allah. Abdhina mon bisa odi' polè, ya Allah, sopajâ abdhina bisa. Mangkana mompong ghi' odi', Pa', èngghi. Mompong ghi' odi', Bu, èngghi. Sodako, mon bâdâ ghi permintaan sodako, ghi jhâ' anu, jhâ' cerrè'-cerrè' ghi, jhâ' èman ka obâng. Ghi. Mungkin dhâggi' è laèn bâkto èbahas masalah sodako, karena samangkèn masalah orèng sè ampon tèngghâl omor. Nah, kaulâ ajunan sebelum tèngghâl omor memperbanyak amal. Sè kedua, siap-siap amal, ghi, mempersiapkan amal sè jhughân bermanfaat bagi kaulâ ajunan ketika kaulâ ajunan tèngghâl. Sè pertama, sodaqatin jariyatin. Sodako sè pahalana pagghun, èngghi, mengalir kepada kaulâ ajunan meskipun kaulâ ajunan tèngghâl, nyombhâng jhâlân, nyombhâng masjid, nyombhâng musholla, nyombhâng pondhuk pesantren, èngghi. Nèka salama èangghuy oleh orèng Islam, èngghi. Alhamdulillah, orèng ajhâlân biyasana, èngghi. Biyasana orèng ajhâlân nèka mon jhâlân ta' saè, adhu, apa sè keluar dari lesan? Wah, apa nèka jhâlân ta' saè. Tapè ketika jhâlân saè, "Alhamdulillah, jhâlân ampon saè." Asokkor ka Allah. Nah, kaulâ ajunan sè nyombhâng untuk jhâlân nèka jhughân, meskipun ampon tèngghâl omor, jhughân dapet kiriman. Pènter apa ta' pènter orèng nèka? Pènter. Mangkana mon bâdâ masjid parlo sombhângan, kalowaraghi meskipun coma 1000, 2000. Ghi, nyombhâng ka. Sè kedua, ilmin yuntafa'u bih, ilmu sè bermanfaat. Kaulâ ajunan onèng ka ilmu, èngghi. Ilmu nèka ta' mesti harus jadi orèng alim. Ta' mesti harus jadi kiyaè. Kaulâ ajunan nèngalè pottra kaulâ ajunan ngènom tangan kiri, langsung tegur, "Na', Cong, jhâ' ngènom tangan ki. Ngènom ngangghuy tangan ka. Ngènom nèka alèng. Jhâ' manjhâng." Èngghi. Sebelum ngènom ngocappaghi bismillahirrahmanirrahim. Lastarè ngènom, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Lho, nèka ilmu. Sè pertama, tangan kanan sunnah. Sè kedua, alèngghi sunnah. Bismillah sunnah. Èngghi. Tello' nèka. Mon èlakowaghi oleh pottra kaulâ ajunan, meskipun kaulâ ajunan ampon tèngghâl omor, kaulâ ajunan jhughân dapet kiriman. Alhamdulillah. Èngghi, membangunkan pottra, "Cong, sobbhu, Cong, tangè, Cong." Si kacong nèka tangè, langsung, "Cong, maca doa, Cong." Èngghi. Apa doana, Bu? Tangè dari tèdung, Bu. Bu. Allahumma barik lana. Nèka tangè langsung nèngalè nasè' nèka, ngghi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Nèka ilmu. Mon ngocappaghi nèka dapet pahala. Mon si kacong nèka pagghun enga' meskipun kaulâ ajunan tèngghâl omor, ngalakoaghi nèka kaulâ ajunan jhughân dapet. Meskipun coma sèttong ilmu nèka sè bermanfaat, èlakoaghi. Nèka nyamana ilmu sè bermanfaat, mon ilmu èlakoa. Mon ilmu coma bâdâ è kètab tok ghi parcoma ghi, apalagi ilmu coma bâdâ è Google, èngghi. Enga' zaman samangkèn, orèng ngambil dari Google langsung adhâbu parèng alim orèng samangkèn. La ilaha illallah. Na'udzubillahi min dzalik. Sè katello', wa waladin shalihin yad'u lah. Pottra sè soleh, sè selalu mendoakan kaulâ ajunan. Sabâb èsampèyaghi dâlem sèttong hadis, bâdâ orèng sè ampon tèngghâl omor, èngghi, èangka' derajatta oleh Allah. Orèng nèka atanya, "Ya Allah, kenapa derajat abdhina nèka bisa èangka', ya Allah?" Èngghi karena doa pottrana hèdâ. Alhamdulillah. Mangkana kaulâ ajunan, Pa', Bu, lastarèna solat. Atau èngghi, saarè, dâlem saarè sakalè, ayo, sè lakè' èngghi. Ayo, sayang, ngolok rajhi sampèyan sayang èngghi, Pak. Masa' kala sareng orèng Sorbhâjâ, Pak? Omor 80 nèka. Ngolok rajhina, "Sayang, my honey, my sweetheart." Omor 80 nèka. Sampè' piyo' nèka atanya, "Mbah, ma' ajunan nèka mesra sareng mbah binè'? Ampon akaluwarga 60 taon, ghi' ngolok sayang." Nolè kanan, nolè kiri, sobung rajhina adhâbu ka piyo' nèka, "Cong, engko' nèka ampon 20 taon kaloppaè nyamana mbah binè' sampèyan." Mangkana èolok sayang. Mon onèng, ngamok. Ghi, Pak. Sèttong bâkto misal, meskipun ta' lastarèna solat, èolok, "Lè'," èolok, "Cong, Bhing, ayo." Alèngghi sareng maca Al-Fatihah. Bagi keluarga kaulâ ajunan sè ampon tèngghâl omor, ta' ngartè bahasa Arab, bahasa Madhurâ ta' ponapa. "Ya Allah, abdhina," ya Allah, biyasana orèng Madhurâ ghi. "Ya Allah, abdhina kèrèm Fatihah, ya Allah, bagi bapa' abdhina sè anyama Sukiman, ya Allah. Embu' abdhina sè anyama Markonah, ya Allah." Èngghi, Markonah pon matè samangkèn, ghi. Alhamdulillah. Ghi tarètan abdhina sè ampon tèngghâl omor sè anyama, èsebbhut nyamana masing-masing ngangghuy bhâsa Madhurâ. Terros diakhiri, "Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Fatihah." Nèka pottra onèng, Pak. Onga' nèka, ghi. Mon bapa' ampon tèngghâl omor, kèrèm surat Al-Fatihah meskipun saarè coma sakalèyan. Nèka mangajhâri pottra, sopajâ pottra bisa menjadi pottra sè soleh, sè ta' kaloppaèn kepada kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan, alhamdulillah, bisa dapet nè'mat kobhur. Sè terakhir, Pak, Bu, nèka ghuru kaulâ Al Habib Umar. Ètanya oleh orèng, "Bib, apa manfaat orèng seppo maso'aghi pottra ka madrasah, ka pondhuk pesantren?" Habib Umar senyum. Nèka sè atanya orèng biyasa. Habib Umar senyum adhâbu, "Èriwayataghi bâdâ sèttong orèng, sèttong bapa' nèka bajingan. Bajingan. Matè. Bapa' nèka matè. Èbâtak sareng malaèkat. Woh, sakè', Pak, Bu, siksa kobhur nèka jauh lebih sakè' daripada kaulâ ajunan dibakar hidup-hidup di dunia. Na'udzubillahi min dzalik." Nah, suatu saat, pottrana nèka èmaso'aghi ka madrasah. Nèka ampon matè bapa' nèka, bajingan nèka. Èmaso'aghi ka madrasah, ustad nèka ngajhârraghi pottra, "Bismillahirrahmanirrahim." Si pottra èngghi ngalanjuttaghi, "Bismillahirrahmanirrahim." Langsung Allah adhâbu ka malaèkat, "He malaèkat, jhâ' siksa orèng lakè' nèka." Dhâbuna malaèkat, "Ya Allah, orèng lakè' nèka korang ajhâr, ya Allah, bânnya' ma'siyat, ya Allah, bajingan, ya Allah. Saharossa lebbi pantas èsèksa lebbi parah dhâri nèka, ya Allah." Èngghi. Dhâbuna Allah, "Engko' nèka onèng ka hambana Engko' daripada hèdâ, wahai malaèkat. Tapè, pottrana bapa' nèka, hari samangkèn, maso' ka madrasah. Ngoca'aghi, 'Bismillahirrahmanirrahim,' dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Mana kasihku kalau aku siksa bapaknya? Mana sayangku kalau aku siksa bapaknya?" Maka dengan berkat Bismillahirrahmanirrahim dari sang pottra, bapak nèka bebas dari siksa kubur. Mangkana maso'aghi pondhuk, èngghi. Maso'aghi madrasah, ghi. Jhâ' kuliah, pas kuliah jadi pejabat korupsi. Maso' penjara. Sossa panjhennengngan, ghi. Siapa yang bilang lulusan pondok pesantren tak bisa menjadi pejabat, ghi? Pernah Presiden Republik Indonesia nèka kiai, Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Kiai, samangkèn wakil presiden. Kiai, èngghi. Bisa ki, apa, lulusan pondok pesantren bisa jadi presiden, bisa jadi pejabat. Bahkan samangkèn, Pa', kaulâ, Pa', ghi' buru rapat è UPN. UPN nèka Universitas Pembangunan Nasional, nèka ghâdhuwânna pamarènta negeri. Nèka kerjasama sareng Majelis Muasalah, nèka kaulâ Ketua Majelis Muasalah Jawa Timur. Ngotos mahasiswa, mahasiswi sè KKN, KKN nèka biyasana ka dhisa. Tapi kami Majelis Muasalah minta agar èotos ka pondhuk pesantren. Taon sè kapongkor, alhamdulillah, lèma' pondhuk pesantren. Subhanallah, palèman dhâri pondhuk pesantren nèka èghântè nyamana sareng rektor, bânnè mahasiswa, mahasantri. Padahal coma 3 minggu tok è pondhuk pesantren. Nèka, samangkèn 10 pondhuk se-Jawa Timur. Subhanallah, nèka samangkèn dunia kuliah nèka tambah, èngghi, tambah ingin, tambah poron onèng ka pondhuk pesantren. Subhanallah. Bahkan bânnya' para rektor nèka aslina lulusan pondhuk pesantren. Bahkan bânnya' samangkèn è Sorbhâjâ, mon panjhennengngan ghâdhuwân pottra sè hafal Al-Qur'an, bisa kaulâ maso'aghi ka Universitas Airlangga atau ka Unair tanpa tes. Sè penting hafal Al-Qur'an, atau sè kedua bisa maca kètab. Nèka alhamdulillah, karena pondhuk, karena universitas-universitas nèka semakin onèng, semakin onèng ka pondhuk-pondhuk pesantren, kepada ilmu agama. Maka mari, agar kaulâ ajunan bahagia ketika odi', bahagia ketika tèngghâl omor, apalagi kelak è hari kiamat, maso'aghi pottra ka madrasah, ka pondhuk pesan-, Apalagi zaman samangkèn, ya Allah, ampon bânnya' fitnah, sabab dhâbuna Nabi, sebelum muncul Dajjal sè rajâ, èngghi, bakal muncul 30 Dajjal. Sebelum muncul Dajjal, bakal muncul 30 Dajjal sè nyebarraghi fitnah. Kaulâ ajunan bisa salamet dhâri fitnah mon ghâdhuwân èlmo atau semma' sareng para kiyaè sè ghâdhuwân èl-, makanya jhâ' jhâu-jhâu dhâri para kiyaè. Èngghi, mèrengngaghi ka kiyaè, taat ka kiyaè, atanya ka kiyaè. Kiyaè kadhi napa nèka, kiyaè? Ghi, jhâ' osa ngurus, jhâ' mokka' sosmed, èngghi, mokka' Al-Qur'an, mokka' Yasin, adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' bingung sareng urusan dhunnya nèka, ghi. Sekian sè bisa kaulâ sampèyaghi karena Kiai Haji Masduki Nurdin ampon dâpa' dhâri ghellâ' nèka, masyaallah. Mandhâr moghâ bermanfaat. Semoga dengan berkat acara di siang hari ini, Ukhtina Riyah beserta keluarga kita yang sudah meninggal dunia diampuni semua dosanya oleh Allah, dan kita juga semua yang hadir diampuni semua dosanya oleh Allah. Semoga Ukhtina Riyah dan keluarga kita yang sudah meninggal dunia dan kita semuanya dihapuskan semua kemaksiatannya oleh Allah. Diterima semua amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dilipatgandakan pahalanya dari semua amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga semua amal kebaikan yang kita lakukan, yang dilakukan sahibul hajah di siang hari ini diterima oleh Allah dan kita hadiahkan pahalanya kepada Ukhtina Riyah, almarhumah Riyah yang sudah meninggal dunia dan juga keluarga kita yang sudah meninggal dunia, sehingga menambah nikmat kubur, sehingga menjadikan kubur mereka sebagai taman surga, melapangkan kuburan mereka, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kita yang masih hidup, ya Allah, panjangkanlah umur kami, ya Allah, di jalan taat kepada-Mu, taat kepada Nabi-Mu Muhammad, dalam keadaan sehat walafiat. Berikanlah taufik dan hidayah kepada kami dan semua orang yang kami cintai, dan kepada semua umat Nabi Muhammad, agar kami dan mereka cinta taat, benci maksiat. Ya Allah, berikanlah kami dan mereka rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah, ya Allah. Mudahkanlah urusan kami dan mereka, ya Allah. Kabulkanlah semua hajat kami dan mereka, ya Allah. Terutama Bapak Jesidin sekeluarga, ya Allah. Dan kalau sudah sampai ajal kami dan orang yang kami cintai, ya Allah, cabutlah nyawa kami dan mereka dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah. Bijahi walid Fatimah, umnun bi husnil khatimah, ya Allah. Bi husnil khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.